Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb mus de tsiv noj no, kev mas fab kawg. Lawv cov qos ntoo tim no puv tas, lawv tseg mus tim no mus xwb na. Nej saib kev phem tiag tiag, puag tim tej no tuaj na, tuaj deb kawg nkaus. Lawv tseem mus saum no na, xyov nyob puag qhov twg os. Ntse to dhau lawm ces yog nyob twg los? Nyob twg na? Ha, ntse to dhau, kuv yeej ntse tsis taus li os. Mus txog ntawm hoob paus txiv, tiam sis mas tso siab kawg li. Twb tsis txi li ne cov kwv tij. Soj ib pliag los siav rau mam li noj pob. Puas yog? Mej tuaj dab tsi mej tso pum tig tsob tswv na? Cuaj qab los? Ntsis toj deb kawg kuv yuav luag tsis pom nej qab tiag. Kuv mas nto fws tag li. Tej no puab saiv cov loj loj de tag xwb yog. Sib noj thiab puas qab. Qab kawg yog. Tim no tshuav cov me me tshuav qhov lub qhov lub xwb les twb tsis ntau li yog. Ub, tej lub no mas loj kawg na. Tes mas dhia nram rau mas nto fws lug xwb na. Tom twg os? Tom Pab Kuas muaj hab puas yog? Puas tsis zoo tod? Lub dua toj no ha. Lub lub paug cua no los? Ub, lub heev mas yog li na. Tshuav tej tsis zoo thiab mas tshuav tej no. Dej no tso mam mog yog. Puab tau tsum ntshe tshuav qhov lub thoob tej no xwb pob. Puas yog? Tiag yog. Qhov no rau huv sab thiab li yog. Sab tiag tiag cov kwv tij na. Dej tsiv no dhia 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 tsis taus tuaj. Tsis me me xwb na cov no. Cov no puab muaj ib txha hu tswv tuaj leej no puas yog ne? Qab kawg na. Tsob no tsis qaub li yog? Puas yog? Cov ntsis puas sau tej ko cov tsis me me tom lov ne. Nej saib twj ywm tim no mas taug twj ywm tsis me me no mus xwb mas tshiab tiag tiag. Rov qab los. Tsam poob tim ko thiab os, siab kawg li. Tau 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 txawm tias muaj los tsis yuav li os. Ub, tshiab tiag tiag li. Nej saib, mob rau niam qhuav tuaj txog no na. Peb sawv daws tuaj coob kawg na. Txog siav tiag tiag li, sov pos ntoo li no. Tsis mas ntau tiag tiag na. Muaj ob tug tsis tau tuaj txog puas yog? Tuaj tej phwj mas ntsis ntoo siab li siab noj xwb na. De cov pem no coj mus tsev mog. Sawv daws tuaj coob kawg nkaus na. De tuab plag xwb cov txiv pawv tag li na. Tshuav kuv kav xwb. Ces yog nws coj tib lub nab luaj li ko diam nws muaj tswv npaum koj ntsuab tsa na. Tsis ntsug nqa dej tuaj lawm yog qhia dej kawg tshav ntuj kub na. Cab mus de, me tsis de na. Peb tuaj coob kawg na, khau mas pawg lug no xwb na. Mus de ua tim ko mas los. Puas kav mus tsis kav mus cia kuv mus mas. Lam has txhob mus tim ko ntev ntev, tus tsis me me tsis kav mus na. Qab kawg, mus de nram huv sob. Cov no mas nyob deb kawg na. Puag nram no de tsis cuag li os. Ua, de tsis tau li os. Tuaj de taag ces tsaj no twb muaj de taag li no ces mus tsev xwb ces yawg, tsis muaj li ces tuaj sawv daws noj ua si xwb os. Txhob ntub tag no txawm hle txhob txub qua. Nqhis dej kawg mus peb mus, mus tsev. Mus sawv daws mus tsev, de tsis tau noj ces mus. Muab koj cov ko thau rau sawv daws noj xwb mas los. Peb zog de rau npam ko xwb los. Hnub no mas sawv daws tuaj coob kawg nkaus na, tuaj de txiv no tiam sis de tsis muaj li. Peb tuaj yim tus diam na, hnub no peb tuaj coob kawg nkaus, tuaj lom zem kawg tiam sis tsis muaj txiv noj li na. Tam no ces sawv daws rov qab mus tsev. Nram no ib tug niam dej na, loj kawg. Sawv daws tuaj txog hauv no na. Hauv no tseem tshuav ib tsob, hauv no mus saib puas txi na. Twb tsis muaj. Npawg Pov, hauv qab no muaj ob peb lub luj thiab. Ntawm ko na. Tau peb sawv seb. Tso. Tsob no qab kawg yog cov yawg. Tej yawg no mas muaj zog li tiag. Ub, nram qab muaj tib cov loj kawg na yog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog li ntawd lub sij hawm no kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb. Es yog leej twg ho xav saib txuas ntxiv no los thov caum kuv los, es thaum twg kuv muaj cov tshiab no los lawv thiaj xa tuaj rau nej ua ntej na. Es yog li ntawd lub sij hawm kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb, es sawv daws nyob zoo nawb los.